Amabhela sicoco sinoka insunda nangamakrokrozela njengelefu lemvula sengela abantwana xa likhithika phezu kwentaba silapho ke namhlanje phezu kwentaba ilenge kuwo umhlaba oba omkhulu bethu isizwe samabhele lapho kwakuhlala khona iikumkani zamabhele ezagqibelisa ngokumkani uqunta silapho ke hlanguluhle nawe ulibhele mhlawumbi kuyafuna ngenye imini ke uzojikela kuyo le ndawo ube yiphathi ye-pilgrimage asizuyitsala ke into namhlanje ke bantu abahle njengoba iyiyo iSaturday the 2nd of October 2021 siphethe umba othi ukuthandana nomntu othweleyo. Asifuna ube siyinabisa ke sichaza indidi zothando mhlawumbe sawuke siyenze lonto khona abantu ukuthi bayathandana abantwana bela khaya. Siyathandana ezachomi kube khona othando kuthiwa eli lingu no strings attached kube khona strings attached. Asithethi ngazo ke ezo ndidi. Lena sithetha ngayo luthando / indaba yasekulalani mntana omhle kuba kaloku xa sithetha ngokuthandana nomntu othweleyo sometimes it has nothing to do with uthando either than lento yobana wena uzawuba lidini elinyukayo. By way of introduction ke bantwana bahle bakhona abantu abathweleyo who would hunt you down sisindini kuba lo mntu efuna ukuqinisa lento yakhe, ukuhlaziya lento yakhe okanye ukonwabisa lento athwele ngayo. Ixesha elininzi ke mntana omhle wena uzawuba ngu-one night stand, uzawumbona kube kanye lo bhuti uthile. Kukhona ke xa sithetha ngo-number 2 kukhona ukuba umntu othweleyo alale nawe solely for intentions ke zokudempinisha your energies. Uyabona mose xa sithetha nge-energies we talk about wena the spiritual you. Lo mntu ulala nawe in order for the spiritual you ukuthi abe powerless. Uzawufumana siba ke lento lena izawukwenziwa sithi thina abantu bamayeza, abantu beziwasho, abantu abaspiritual kuba ethoba amandla alento yakho enguspiritual. Number 3 kukhona ukuba umntu othweleyo alale nawe kuba ethatha amathamsanqa akho. Iphantsi uyelelana naliyana iphayana ngasentla kodwa lena umntu uthatha lento izintlahla zakho akushiye uligobhogobho kanti the other one ebefuna nje ukukushiya nesimnyama umgqwaliso without extracting anything. Kanti ku-number 4 kukhona ukuba umntu othweleyo alale nawe kuba esongeza awakhe amandla. Yabona ke ezi zinto xa sithetha ngathi thina abantu bamayeza uzawufumana siba ininzi kubantu bamayeza lento iphinde lento ibe khona kubantu bokuthakatha. Yabona xa usiya kwi-academy apho sithetha khona ngeyeza sithi iyeza yinto yokunyanga, yinto yokubulala, iya ngokuba isesandleni sikabani. Lo mntu uthweleyo uphethe into eyenziwe ngeyeza but lena yakhe into eyenziwe ngeyeza yinto with all the ill intentions. Lento ayenzayo kuwe trying to dampen your energies, extracting your energies. Lo mntu ufuna ukukuvalela kwizihlwele zakokwenu ukwenzela uba wena nezihlwele zakokwenu ningabi naqhagamshelwano. Le nto yenziwa ngulo mntu nabantu bamayeza ke uzawufumana uba bayakwazi nabo ukuyenza kwale nto inye. Buza ke mntana omhle, how do you know if uthandana nomntu othweleyo? Impendulo ithi akukho lula. Kaloku ngelaa xesha lakudala kwakukwazeka ukubana xa uthandana nomntu othwele wazwe ilali yonke kuba zazikhona izinto ezazizimpawu. Namhlanje into ozawubona ukuba uthanda nomntu othweleyo uzawuba ngumntu ongathandekiyo namaphupho lalana awucaceleki mntana omhle, ubomi nje bakho bu-miserable. Yiloo nto injalo but uzawufumana sibana ezi zinto are not necessarily kumntu othandana nomntu othweleyo. Baninzi abantu abalaliswa nesilwane banazo ezimpawu zikumila kunje. You see kwakulula kudala because wawumazi ubhele ukuba uthwele kuba apha hlala khona kukho amagumbi angangenwayo okanye igumbi elingangenwayo, unenqa yakhe uxheloko. Zazikhona izinto ezibonisayo ukuba noko le ndoda inazo izinto ehamba nazo. Akusekho lula ke ngoku. Ithini ke ngoku mntana omhle? How do you know ukuba uthandana nomntu othweleyo? Sithi ayikho lula.
However, wena mntu ongekagaxeleki, ongekathandani nomntu othweleyo, zikhona izinto onokwazi ukuzibona ukuba apha nditsalelwa endaweni yasekuthwaleni. Umbona njani ke ngoku umntu okutsalayo? Okokuqala, uzawuthi if uhleli naye lo mntu, this charmer is, is a charmer. If usecala kwakhe, you are overwhelmed by love, you are so comfortable, is a place you need to be at. Ukuba naye lo mntu is a good space. Okwesibini, uzabafumanisa abantu bakhona, they brag a lot, brag about what they have, what they've achieved, the businesses they run and so on. But ungabi, yabona xa sesiqala ukwenza i-witch hunt, sithi nalo, le nto yokukubrega uzawufumanisa uba yinto yabo bonke abantu benyumani. Yabona mos inyumani screams, inyumani ithi ndiboneni, whether ugqibo wini ilotho okanye you've just acquired wealth ngolo hlobo oluthile, mhlawumbi kwi-sport okanye kwi-art okanye kuloo nto, you just acquired wealth. Wonke umntu who just acquired imali want the world to know ukuba nam ndinayo imali. So aba bantu, you'll notice ukuthi they break because nabo bangaba bantu benyumani, and the intention is the same. Kukuthi kuwe, if you come to me, you'll also benefit. Uyakuloba ke, but asithi le tenderpreneur xa ibrega ithwele, asithi lo mntu ugqibo wini lotho xa ebrega uthwele. Unumber 3, aba bantu mntanomhle uzawufumanisa ukubana njengoba ekuzama nje sisindini lo mntu nje bekuzama, if ungumntu noko oyi-adult enough, if you are an adult enough, you can see ukuthi okukucenga kwalo mntu borders on i-desperation, particularly into yoba kuthiwe makude kuyiwe phi ebhedini, ubone ukuba lo mntu lona can do anything sometimes. I think also iyana nge-experience yalo mntu uthweleyo. Ofikayo will be too desperate, kanti lo ungafikiyo, remember he's got a long list. Wena ufuna ukufaka kwidate yange-13, ukhona owedate yange-12, ukhona owedate unislota kwidate, so he's very patient. If akakufumani, will move dates aba sebafumene, kanti lo ufikayo kwesi sithwalo will be too desperate. Number 4, this one is very interesting. I had lots of cases ze-clients of mine, umntu othi hayi lo bhutiwe ndimphuphe ingathi ebesekhaya, kukho umcimbi ekhaya, ingathi ehleli nomakhulu wam, abantu basekhaya bamthandile. Uthwele mntanomhle, enye ye-signs. Once you start to get hooked up kule nto, uzawufumanisa ukubana uyungenelela ngamaphupha, kuzawuba khona into eninzi nje nee-signs ezithi lo mntu ukhethiwe ngabantu basekhaya. Unumber 5, hey, they handsomely give out imali. Akonqeni ukukunika i-cold drink ye-5,000, 10,000, ngozokubona nje misa imoto yakhe phandle akuniki 15,000. Ufuna ukufaka elistini ukwenzela uba ngalaa date yakho ube ready for le nto yakhe. Lithini ke ngokibali? Lithi uyazi le nto sithetha ngayo, if you think of it, apha we've got ladies, I've had cases of ladies ethi umntu kuwe, tatubhele, ewe lo mntu ndiyamazi uthwele, I'm okay with that, but ikhona indlela yokubana le nto yakhe ingandi-affect. Ikhona indlela yokubana ndingabi nazi problems associated with ukulala naye lo mntu, ewe ndiyamazi uthwele. You see, for umntu onjalo mna I'm not worried. Is like umntu othi ewe amawe yi-freeway le, imoto zihamba very fast, ikhona indlela uba ndingema apha kwi-freeway kodwa ndingatshayiswa imoto. Ikhona indlela ukuthi ndingacambalala nje apha endleleni kodwa imoto zinditsibe. Yabona a person onjalo is a lost cause. Some of us mhlawumbe because esibadala we no longer have patience enough mntanomhle. Umntu onjalo engomntu awuncedwa. We only concern ourselves with umntu ongena kwinto ebengayazi ukuba ungena kuyo loo nto. Ukuba wena ungumntu othi ndiyamazi lo mntu uthwele, I'm okay with ukuba lo mntu ahlaziye ngam, as long as ezawundinika imali, good enough.
asinanto esizokuyithetha ngawe mntu onjalo. Sibuza ke ngoku, what about lo mntu othi mna andibhalelanga kuyo le nto yakhe lo mntu, bendingamazi lo mntu ukuba unalento. Abanye banama-boys, abanye bana this, abanye bana that, ikushiyeke with also stain. Lithi bali mntanomhle, if you want to be helped, mandiyichaze into ethi njengoba ndirekhoda nje, there's a lot of distraction because ndikwindawo ephakathi kwabantu, ndihlele emotweni, sama knocking nalapha emnyango. I think I should have done the recording before ndize apha if I was able to. But ke masinyamezelane sezawuphela. Ithi wena mntu ke othi uyafuna ukuthi isuswe lento, mhlawumbi sewukhe waba phakathi kwayo le meko, siyakulandela esi silwane. Obviously mosithi wena mntu othi you can tell ukuthi utata lo brothers lona ingathi noko unayo into ayirhuqayo afuna ukusongela ngayo, run, baleka nemali yakhe uyishiye, because kaloku uzayifumana le 10,000 engu-once off. You'll have i-permanent mark yokulalwa sisilwane, into ozawuhamba amayeza ubhatale more than lo 10,000. Siza kuthatha siyokuhlamba emlanjeni, yokuxheliswa inkukhu, uxheliswa ibhokhwe, yokuxheliswa intonto, utyizwe ngentelezi. Ayihambi le nto yakho kuba kaloku uyombethe mani, uyithanda. Wena mntu ongekangeni kuyo le nto sithi, unumber 1 khawukhe uyohlola if ukrokrela ukubana walala nomntu othweleyo. Xa usiya ukuyohlola, ingaske umuntu ohlolayo angathi unesilwane, ingaske atsho ukuthi isilwane esiluhlobo luni, ingaba nguthikoloshi, ingabe yinyoka, ingaba ngumamlambo, yimpundulu, yintoni lena kuthethwa ngayo, kuba kaloku xa zinyangwa azinyangwa ngokufana. Unumber 3, ingaske xa sewuyazi ukuba yintoni lena unayo, ingaske uqala utshekishe kwabanye abantu abakhe bancedwa kwinto ebunje ngale unayo, so that ungayoqalwa ngumntu ozawupractice apha kuwe ukulwana nesilwane. Masiyichaze into ethi ilanguage esiyisebenzisayo emayezeni sithi sigxotha isilwane. Andikeva mntu othi ndibulala isilwane, because that person must give evidence. Le evidence yambi ibe difficult kwezi ntsuku kuba naba basikhuphele ezi zilwane okanye basikhuphele bathwele ukubonisa lena yakhe into ayenza ibe yiloo nto amane ngathi uba buyibulalarha. So sithi ingasikudibane nomntu othi ndandinayo le ngxaki unayo, ndaya kubani kunje ngoku. Unumber 4, once ube nayo lo direction, ingaske uacte as quickly okanye as speedily as possible. Uzawufumanisa ukubana ke xa unayo le nto ikumila kunje, nokuya kusiyazi uba madolwa nzima, nokuya kundawo ezokunceda uba madolwa nzima. Uthi ngokusuku sewulibekile kuthi gqi enye into, ube nentloko namhlanje, udinwe ngengomso, ube busy enye into, kuba kaloku le nto ayifuni ukuhlukana nawe. Unumber 5 ke nonumber last, I wish I could repeat lo number 4. Lo number 5, le nto ithi never give up. If udilishana nesilwane, this must be your motto, never give up. Ukuba uyile kumntu akakunceda, don't give up iya komnye, uye komnye. I know it's quite frustrating, but rather try your luck until you succeed. Yabona abantu abamayeza, me included, will tell you ukuthi ukudilishana nezingxaki unazo sometimes ngu-hit and miss. Uya kumntu amayeza, hit and miss, until ufumane umntu ozawukwazi ukukunceda. Unumber last ke nguye unumber 5. But I want to add into ethi, is important ukubana uyingcikive imimoya. Ukuba udibana nabantu, because ixesha elininzi kaba bantu badibana nathi ezithaveni, ube mhlawumbi udibene nawe evenkileni, na-connect eshop, okanye nidibene kwi-parking lot. I know abantu abadibana nakwi-parking lots. I-point is, yingcikive mani imimoya. Khawuthethe nabantu bakokweni uba ndisandubona uBhelo nentloko enkulu, ingaba le ntloko yakhe
ayiqulathanga kungcola na, ukwenzela uba abantu bakokwenu ukuba bafuna ukukuthesta uyazi ubuthestiwa ngabo ungambi ugaxeleka. Ukuba wena ke ukuyo loo relationship enu awengayo, zikhuphe man. Baninzi amadoda phandle, ndoda mama ndini, baninzi oosisi phandle, ndoda ndini. Nantso into ebesiyiphethe siphezu kwale ntaba ilenge. Ndiyathemba ukubana nangona ndi-distracted but ndizamile, hayi ndiyicwabile bantu abahle. Khawusalute ke wena uthi ndaba ezitha sikubone apha ngezantsi Camagu.